Guys, welcome back to Ningme Ingti YouTube channel. Pini a-video abang nanglitum aphan lammet amei along keba kekim kerang apotsi ko-an angdengsi kele ma, ko-an angdengsi kele ma nanglitum aphan paklang ponpo. Ta dei, nang nang. Ajo, kekim tang kaikai lo. Lammet amei ke 23 pen 26 an, lasi kadokave ta chetong nang, dak lang rap pen nang, ali racham pidun nang. Ko tangte arlo paklang ponpo dei, hadak an. So guys, nanglitum aphan ta kadokave choro-i alamthe abang nanglitum aphan ning chingsampik anlo, nanglitum kadokave ta 1K nangpaledun apot, 1K subscriber nangpaledun apot. Lasi chorolo nanglitum kadokave aphan ta neli mane koson lapu ho, Q&A video ta neli van pusi matha, van ta van-i, nanglitum kadokave ta support dunbomnon. Lapen 1K kele chot kethang ta kalilang, lasi nanglitum kadokave ta ansose aphrang kedam aphan nanglitum hirjume nangpidunbomnon lapen nanglitum neli YouTube channel along kimi lang te subscribe non lapen kadokave jirpi jirpo aphan ta share non lapen like berklek berklek o subscribe to den ta ho. Lasi langthunon dei lammet amei along a-video. O thalang don atum, nangtum aphan kadokave aphan ta choningrilo, neli bong Chesong Timung YouTube channel nanglitum subscribe damtha, alangli neliphan choningri mane link nangpipon tha-ik pu bonseta, subscribe tha, lasi neli, mane hala bongso Chesong Timung a-YouTube channel a-link description alongsi dolo, nanglitum check damnon lapen damra, description along damra check damra subscribe pidun tha lapen share pidun tha. Alangli ke status ta bonai nai, mentune vlogs ta bonai nai, lasi nanglitum kadokave pen ta support dun tha ansose. Neli along ta support non, hala bongso Chesong Timung along ta support dun non, methang Karbi hijan, lasi che support seroi nang. Nanglitum a-YouTube channel ta neli along comment nangpidun non. Nang subscribe dunpo, nang subscribe tha-ik, yat punoi he, mane bongso ma nangtum koson mane hai nanghang noi. Lapen nanglitum aphan ta neli ta nang subscribe dun lapen nanglitum ta neli YouTube channel ta un-an share non, subscribe non. Lapen lalo, laso alam ta lo, lapen choningri lethot lethot lo, bongso Chesong Timung a-YouTube channel ta subscribe tha dei nanglitum aphan. Choningrilo kadokave ta link description alongsi dolo, tangte lammet amei along video lang pajut tha. Langmepik. Guys, kekim kerang abang ke tang kaikai lo. Jo hang song an ta tang hoihoi lo. Tang dappo, lasi kadokave ta vangnon, alir cham pidun non. Ho pu ke hala abang ke, laso achek do adim abang ke. Ale. Kebalo, light kebonai adim lo. Lapen ha light ke adim lo. Oh, ha pu kekim atum ta do yo. Lapen ho lapu kekim kerang atum angse lo yo. Dopik ajo na do tahon klung di ajo 1 baji 2 baji an ta alanglitum kachepaduk kim arere. Alam abang nanglelo mati labang e. Mo lama kangthur ri adim lo, Karbi lama kangthur ri adim lo. Lasi ilitum kadokave ta Karbi alam chechinine ason dolang pulote ilitum ladak vanglonang, langdunlonang, anke ilitum kadokave ta chinidunpon. Ilitum check bo long nang East and West channel chebong sai check bo tum ke chingchek ta dolo, chington ta dolo, lasi Menduram alam chebong sai pen chingchek chington West East dolo. Lasi ilitum kolo abang ma ahok laso alam ta ilitum ladak lammet amei along ilitum arjudun non. Ha lahai kekim atum lo yo, tang kaikai lo lahai ke. Kekim atum dopik yo, daksi do non arni so ma the. Mane an chodet pen kesang lang. To guys, pini video ke la-an si kangton non, nanglitum kadokave aphanta kecheng pen kejut an la-an apot choro parpiklo. Lasi labangso lammet amei adim along ilitum kadokave ta chetong nonang, alir cham pidun nonang lapen itum Karbi alam kachinine ason an ladak itum arjudun nonang lapen kachinidun aphan methang Karbi alam kachinidun aphansi kadokave ta chetongdun nonang. Te pini video ke la-an si kangtonlo, adim ta lailo, jo tang kaikailo. To ante mo next video along le chetongthu nang, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.